Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay nga isam-isamam tilimabas asa nga iliti ka aroba si kabadaw. Ay, kasadaw, kitsaw-asaw. Saan mo tamaw-awatan sa una? Saan arumbang akatawaam ti adda diferensya na tao? No siyak ti saan mauawatan ti sa una. Saan ka agsasaw? Tapno di daan mo asaan ka makabalbalikas. Kasanaw, no adda makisaaw, no agdamag, di ka katagsaon. Saan ka sumungbat Tapno di da maduktalan, adyak makabalikas. Ay, yak amukon ka. Ah. Nauyaw kalaunay. Ay, sana pa naguyaw day jay. Apay nga ron asabali ti katawam anak kakita. Nagagangay la katawa. Tapay nga minadin na pa'y mailimod may tikinangunguna. Asino ti kasurod mo? Nakarupangat ka, Mike. Nakadanon kanya ti aramid ni Paribadaw. Apay, anya ti aramid na akasurun mo. Ay, manipod sinublat na ti tricycle ni Kwaraw. Ay limastog. Ay nauyaw pa Na, kasano ako nam alimastog? Asino ay ati inuyaw na? Ay agpataray iti nakaparpardas. Inton adda makita na. Uyawon na. Ay, una yan. Ay, nagmade ti kasta nga ugali. Ti aguyaw, iti pada a tao. Ay, day tatidimanon kanya, akababalin ni Paribadaw. Ay, kat bagbagaam Aha! Laki-lakayan. Amunan, tinasaya at kinsaan. Anya ti gatangam itayan, kabadang. Ay, napintas ka kuma. No saan ka tulang, maray. Nagalasan ti saom. Kasanaw, kitimbagak itayin tigatangag. Ang paulit-ulit ka, Mike. Adda ngamin gumatgatang itay. Ulitag, tigatangag Kape, asukar, kan tinapay. Nanggagmumit siguron. Wag, saan mo masapol apiksan, unay? Nanggagaw. Nanggag mo at pinigsa Mabitlang, taalaog, tigat-gatangang. Kape, asukar, kan tinapay. Oh, tay bayad na. Yawat mo matang. Ay, ilistan pa lang, maray. Umutang ka, naglastog ka pa Ingkan, sa anak ngagpautang. Inuwar mo lang arudin, ibabawin pa lang ba? Kunak ano gatangam? Utangam matgayam. Saan ka pautangan? Ayan nga iti ginatang mabadaw. Ay, saan ngagpautang daya ba? Apay asaan nga agpautang? Kano binayada ko, isigod nga utang ta. Imbagak lang, atulang. Babawi na mo tinuwar na nga utangag ko ba? Apay nga may ngembagam atulang. Kasanaw, kitimbaga ko tigatangag, ang impaulit na pa lang, Mike. Si kalangarudon kadda masapol na, si kapay tagpalastaw na. Agdan to lamapidot ko akwarta. Agdirsinak to mamay, takumpitinsyak na tabaak. Ay na, pangalaamat ngay iti kwarta pagpuunam. Day talalastog mo ti agadaw. Ay, basta nodan to kwartak. Kitain naman dadya ba? Awan pa igatang mo iti asukar kan kape. Tirsinan to lakitan. Anya itayan ti gatangam, basag. Gumana nga man iti ahuhan ng hamon, hahawad. Sabon kan asukar ti kayat mo asawahan, basag. Wen huma, hahawad. Nga guray ka, talaag, wan. Wen, hahawad. Hanguna lang ni Huy. Anyamit tigatangam si kabasang. Imbaga, nung manggag, kin maawatan ni bahak, timbaga. Agang rahang ini hamon, gan ahuhan. Mga tangkay di ahuhay, habaw. Ay, rugyam manan, kabadong. Bigbigat, agoy-uyaw ka manan. Isumit timbaga na maray. Nga ini habaw, ahuhay, kunan na. Adto'y tikat-gatangang basa. Saan mo nga italtalak dayta alaklakayan? Ay, unay lakat ni Pari Badungan.
Ay, anya man ang tinaramid na. Ay na, inuy uyaw na jay ngungo abalasang. Jay gimatang ijay teresena ni Marikwanang. Ay, kung namatlat na taermat ti loko a pare ba daw? Ay, saan nga agar aramid ni pare badong? Taadan tumot gundaway nga ang mga nukas jay ti mapasamak ken kuana. Katawaan dan tumad. Diyan muna Kukuha namin agud daw hay. How? Agnakam tulaeng no adan tumot pakapilawan na. Ay, una. Nagruna. No, agsakit na kam. Ti uyawan na. Ay, iyad adayom ang mapasamak to ken kuana. Ikasjay nga aramiden na itipada na tao. Gam no isaw, ti pagnakman na. Ang mga no mapasamak ken kuana. Kat magbalbalaw ken agnakan. Ay, ato ti agrek-reklamaw. Iti kinapartak mo nga agpataray iti tricycle, paray. Ay, mapayag ka dumangon di papanan Lukas lapadulang, paray. Na. Una, adayo ka iti aksidente no naanad ka a driver. Ay, nanadak, paray. Uray na partak ti pataray. Nulakit na laing ti driver. Ay, tadayo ti aksidente. Saan mo ang maibagaday ta? Saan unay kumaan na partak ti panagpataray mo? Tadili ka daw. Ay, mabibit ang makadanon no napartak. Kunak lang aro din, paray. Ay, di ka man kundi palastog, pare. Ay, no, at dalakit ipalastog. Awan dakis na. Ang tinalastog. Adamat oras na amarpuog. Ya, marpuog. Ay, marpuog. Ano awan mo ti ipalastog na, paray? Ay, di ka unay. Ang mga no pagbabawyam iti udi na. Apay ang makasangsangit ka, ading kao. Ni ngamin hatang manong, inahatawan na manong. Ha? Ni tata ba daw? Kinat-katawaan na ka? Wan manong, naharo na dyan hatang manong. Bayam latan ni tata ba daw nga dahing? Talaga kas jay na day jay. Di na mo teraramidan na. Amayanin na hamo, laklakayan. Laklakayan ngam nakurang nga ti panunot na. Kasnahan ni manong. Muna dahing. Isuasaan mo apaglidayan ti panangkat katawan akin ka. Dumtang to ti aldaw ang makaamires. Napay ngumangalun, manong. Huwag natin kao. Saan mulatan nga italtalay? Nadamag mo ka day. Adandanin na kadong parni-pari badong itilugan. Gapu iti kinapartak na ngagpataray. Ay, uwan ka nung ganon. Ay, inton imbabawik ti tricycle ni Kuarog na. Imbes a kinaasyan na, iso nga impasublat na. Angam di namot ammo nga anadan ti ipasada na. Ay, ipalagip kung tumanan kan kuana. Anadan na ti tricycle. Wen takaasimot ni Kuarog, no madadaal jay tricycle na. Ay, nagpakpakaasin tumat ni Pari Badong. Iso matinanggapuan na alumastugay. Ay. Kunam no kalaingan a driver. Ay, sugsugak sa ni Kuarog. Kasublyan na ti tricycle na. Aglugan ka kaday, basang. Diyan ayan ang lungan hon ha, sana? Handa. Ulitin man timbagan, basang. Saan ko nawatan? Awan, sana? Handa nga awan. Ado timbaga mitay. Saan ko lang nawatan? Ohe, kung ko nang bagabay. Amay nga ganawang ha, sana? Ay, kwa nga, men. Maray awak nga rod king ka. Uray ado tinasaom, mawan mo't nawatak. Nauyaw ha, sana? Saan nga uyaw day jay? Ibagbagag lang matipod now. May salang pasaheros ti kurang nan. Ala, aglugan kan basang, tayon. Yang kaya ang lungan hon ka, nana. Nauyaw ha ngamin. Ingayon, aglungan na kiti habali. Anya, ay, awan na watak ngayong bagam. Oha, kung kunang maday. Nauyaw, wala hay. Ingkasurutan ni Kabadong iti ospital, Maray. Apay ka di maray. Anya tinapasama. Ay, naggapuak ngamin iti ilay. Nakita ka na aksidente ti tricycle ni Kabadong.
Pimusay ka din ni Badong Kaw. Saan? Ay, basta inkasurutan na di ospital. Adda ka din nakadungpar na maray. Nagpartak ka nung amin nga agmanihaw. At agala at nagbalasiw nga asaw. Aso lang na aksidentay. Linisyan na ti asaw. Iso aday jay. Na idong party tricycle na iti pader. Alang nga rod maray, tamapanak ija ospital. Si kakadinday taba daw. Kas kamula mamay. Nabandaan iti adu apuraw alupot tarupam. Kadi, meg. Na, pati panagsaw saan ang maawatan. Ang sawaw. Ulit man ti bagbagam, jak maawatan. Marigata sa magsaw yak. Gamin, bibig. Iso ka di nga dabinda tarupam. Talimtag tasungaw. Wey, na isang daw. Nakaros. Luya. Pati agaw. Nakaros matayin. Nayarado ka ba? Anyan tungay titsura mo numaikat ti binda tarupam. Mo pa yan Ayaw na yan ti kasta na pasamak mau ba daw? Enteng, nakitam ka din ni Pari Badong. Ay, mapanak pala iji ospital. Nadisgrasya ka naw. Ay, Kurt, anya ngay nga tati kunada. Anyat na pasamak aya at talaga kun kuana. Napartak ka nung agpataray. Isu akas jay, na aksidente. Ay, kat nukas laku kuana kanu ti kalsada nukas jay nga agpataray. Linisyan na kano jay asaw. Isu akas jayin naidong par kano iji-igid. Kurt, mabalin nga tapay jay tricycle ni Kuwarog. Huh? Takal nga ron ti damage na karag-karag lang nga ron. Ay sos, sigurado nga agriri ni Kuwarog inton makita na ti tricycle na. Ay, dati parikot. Talaga, nga agriray. Ay, alatay nakita ni Pari Badong. Ha! Ay, isi ka daytan, pare! Kwa, nagrigat ka bigbigan. Saan pa ang maawatan o na ti panagsaom? Yay. Yala sa umare. Pati ni tuyang ngaw. Ibaga na di na maawatan ti saom. Ay, agyaman ka takas talati na pasamakin ka. Imbag pa napila ya. Sa mabalin malingidan iti pantalumay. Imtirupang awayan. Laanin. Yan nga nga ron. Saanin ang maibabawi ti na pasamak paray. Sa anak makapasala. Sa kabutang hindi. Ay, talaga akabutang dakanton dagiti tatao. Kan awanan. Dakkel ti damage the tricycle. Hiyari na inanana? Nakabot mo ng namatang. Ano ni himangam? Umawanan. Isa mo maawa ka. Bebe ko basa. Ang banan hanon ina. Han mawanan hautang. Mana? Ayaw kaya basa. Ano na? May nakaroan niya. Baiti kayam ti ako yaw basa. Patawa na Han kahangulan hata. Hita? Nuwata na mawanan na una. Wayaran.
Ay, anak balak. Nakitak mo't ngagsarsarita kayo iti balasang akinat katawaam ba daw? Ay, Amerika. Imbalaga. Pada kami. Asal, abasan. Madingamain ti aguyaw. Nuad niya ti nakaparswaan ti may sa tao. Awatan latan. Uray, asal nagbala. Anya kumapay ngay. Maibabawi ka di pay. Maha mo akalay unak anak kamas. Yapno saan nga. Umunag ni amo. Iwak ko. Na yan. Anya ngay ita. Agbabawi ka mo't siguro. Madingamain tinalastog ken na uyaw. Pag nakmamot siguro daytan. Ken liklikam tinapartak apa nagmanihawm. Tapno mailiklik ka iti disgrasya. Ay na, tatabadong. Maditi aguyaw. Tamangan no si kati mauyaw iti udi na nga itaw. Liklikam at tinapartak apa nagmaneho, tapno mailiklik ka iti disgrasya. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalita. Ken iti direksyon Fuji Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basi. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ni stasyon. Agyaman kami, titingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sa dino ti papanam na nato yan? Di tatirsina ni kumarik akwanan. Agbayad akman iti utang ka. Imbagman tad da pagbayad mau. Adda inted ni tatam abadong a pagbayad ko. Sigurado ang maragsakan ni kagawad ko anang tagbayad kan. Nalabsak ka ta nakapanimi di tirsina na. Aya, mala ina nga rudal. Marikwanang, good morning. Nakaisam ka mo't abigbigat. Siyempre, naragsak ka gayam. Imbag man ta naragsak ka, siya kat sa anak naragsak. Ay, tsakla ko man nagpapautang. Apay ayamaray. Saan damat nga mo ti agbayad dagiti nakautang kanyak. Siyak pa'y ti ko silapan da no agsingirak. Aya. Ay. Kasla ni Maribanang, hindi siningir kaw. Kasta unay ti ko silap na kanyak. Ang kaslada na dagsan na basol ko kuana. Siyak maray, saan ka ako silapan apulaws? Wen ta saan ka amakadlaw? Uray kusko silapan ka, ipagarup mo nga is-isuman ka. Kasta nga ron maray, nupimuskulan ti rupa. Ay, jak to agpautangan inton maminsan. Talaga saanan. Kasano nga, no agbayad akitan iti utang ka. Agbayad kan? Wen, ala, kwentaam aminin nga utang ko, tabayad ako. Amin, amain. Ay kat nasaya at no kasta. Sige, takwintaag nga raod. Wen, maray. Hahap, isagan akong ti pagbayad ko, Ay, mayat Na talaga nga adda kwarta, maray. Darasem nga ron ti agkwinta, tama nga no agbaliw ti panunot kaw. Wen, maray. Yan, nante calculator ko. Mabitlaang, maray. Hindi nakpagurayan iti mabayag, maray.
Sinsamot ko marik atuyang dayji at dayji tersina ni Marikwana. Nana, mapan na kano bayadan dagiti utang na. At da pagbayad na. Anta kano intad ni tata ba daw nga pagbayad na. Ay, kasta. Ay, siya. Diyak pa'y laang kaya tiyag pakita ka ni kagawad kwanang. Tawan pa'y pagbayad ko iti utang ko. Saan ka pa'y lang agparpanang kinikagawad ko anang nuwad da utang mao, nanakura. Kusilapan na ka. Talaga mag-asaan. Kita ang danana to yung kan kagawad ko anang, oh. Katawa da katawa, oh. Kasla damat iyaw awat ni Marito yung kani kagawad kwanang. Daytan ti pagbayad na. Ay, ala, panawan kan dito'y dalan kwarog. Agawid ako. Ang mga numakita nak dito, hindi kagawad kwanang. Sige, inanakura. Tagawid akbatay. Oh, yawat kun ka da ito bayad ko Marikwanang. Katwan amare, yawat mo nga rudan. Aps, adda malagip ka. Na, Sabay nga yawat ka, adda kondisyon ka. anya day ta kondisyon ba? Ang bayad ha, ngam, umutangak manang. Anya, ay tunay ka matan. Apay ngay nga ta kondisyon mo akasta. Katanya ngay nga raw, nagbayad na gaya man. Ay, kabay-bayad mo pa'y laang, umutang ka man na nadagaws. Ay, kaun amaray, kasta talaga. Aw, mayat ka? Wano mayat ka? Anya ngayon ti maaramida, kat dandanid di mo yawat day ta kwarta. Kunak to, katamayat ka. Mala, awatem nga rudan. Kumusta ka dito, Tersin, ang kagawad ko, Adang? Ay, dandan ni Mang Rikab, kapitan. Dandan, apa nga? Di mo ipalubos? Kasanaw, dagiti daddo maanak ka utang. Eh? Saan da nga ammo ti agbayad iti utang da? Ay, sus, bari-bari apaw. Asino ayan dagita? Huray dagiti kagawad ang nakautang kanyak. Saan da nga ammo ti agbayad? Ay, makaungetak no kasta ti ugali dagiti opisyal ka, nday. Uwan nga rod. Uray ni Maribanag, at damot utang na kanya kat di pa'y agbaybayad. Ay, sana ka makaunget. Injak amo data. Ay, di ka man agin di mo, kapitan. Kwa. Ibay am tay bagakan ni ko marem tao bay agbayad. Naskan lang agbayad kayo ni ti utang yo, kapitan. Tani Marito yang nakabayad doon. Ay, naimbag man. Ay, nagsaya atan ni Marito yang nukasta. Bilibak! Inta garam, Chet. Nagsapamutan apa nagaharam daytan. May mayat atin na sapa. Inta nga rudan. Ijay daya ti pagarmanta. Taado ti babalasang ijay kay. Ha? Kaya't mo asawain. Lumabas ta di ta tersina ni kagawad ko anang. Kuna. Ure sa dino mo ti papananta. Laod, daya, abagatan, amyanan. Lumabas talat tamot iti tersina ni kagawad ko anang. Makita nak ni kagawad ko anang. Kusilapan nak. Ha? Napay makusilapan na ka, Jeep. Apay, da basul mo. Diyak pa'y nakabayad iti utang ka. Anya? Malaki din, ure ko silapan na kan. Saan ta makaaram no di ta lumabas iti tersina na? Nakakatawa talaga tis istorya kanya Marikwanang. Naahon nga raw takas taunay ti katawa. Ay, kwaraw! Sa dino ti papanang niyaw! Ayan di ko araw. Dagitada man lumabas da dito ayan ti tersinam. Ay agure ka man tasing irak. Ay kwarog, kano kang agbayad? Ay kwarog ka na tumalyaw ka mat Agbayad ka na, makaungot akaon. Na, adalakit din pinartakan dati nagna. Kwarog, agbayad kan! Nawanon, nakaadayudan. Adda pa'y laganas na lumabas dito sangwanan ti tersinak. Di namot ammo ti agbayad. Imbag kanya kata nakabayad ako na niya maray. Ngayon ang imutang ka madan. Si kaki di mo. Ay, aguray katagistorya ak manon iti nakakatkatawa. Apay ay apakatawa ka lapakatawa. Siyempre, tapno di naksingiran. Uray di nakon pakatawaan singiran kalata. Ay sus, di nakpay mat singiran ita. Apay asan?
Kano inaldaw ka nga umay umutang. Aya, Naa, kasla di mo matamaw. Apay nga, aya, ti isong batmaw. agawi da man langan. Kano ka nga agbayad ngay? Nakaglutaw. Nakalusot ta ka ni kagawad ko ng chip. Saan nakasingiran? Anda kagama ng lingid kanyak. Sapay pumanok ka damit itay. Nang ikaw. Unaan ta ni mapanagaram ijidaya. Kaya mau. Abay, sa dino pa'y ayat ti daduma pagaraman ta. Numalpas ijidaya. Mapantansa mo ijilaod. Uy, talaga sursurin ta. Ano sa dino tayo andag iti babalasang. Una, kulik in kulik. Ako na da, check. Agure ka. Apay? Lumabas ta dita barangay hula. Kanya ko ma. Abay, di mo makita dyan nakatakder ala kay di ruangan ti barangay haul. Kano ni kapitan day ta? Paypayapayan na tao. Ay, wangak paisaw. Ni apay kay. Anya nga tati bagana. Ibaon na tamananday ta. Si kantumot nga may. Apay adito'y tanag na. Kano dito iti shortcut? Ay, intan. Agungat ni uncle ko no saan ta nga umasidag iti ayan na. Apay uncle. Sa dino ti papananyaw. Sa dino itayin ti papanan ta usip. Kasla di mo mo chip. Kano nagtulagan tama pantagaram. Ewan uncle. Mapan kami kaya magaram. Ay. Agwalis kayo pa dito arobayan ti barangay hall. Chip, kasano nga yan ti panagaram ta? Saan ta na makaram Anya ti pagin inarasaasan nyo dita Ay, uwan uncle. Agwalis kami. Sapay agur-uray dagiti armen ta. Nakalusot ta kini kagawad ko anang. Ngamusan ta nakalusot kini uncle. Hala, agwalis kayo. Jak kayaten ti mapandita tirsina ni Marikuanang Marikura. Apay ngay mare, kat no idikalman, nakita ka laang dita. Singir mga minasingir. Kunak man no nakabayad kan. Nakabayad ako ngem, imuta nga manan. Ay, kasta aya. Umayak laangan makiinistoryakan ka. May mayat pay no dito ikan nga umay. Dito'y balayaw, awan ti mang singir kanya. Ala, umunag ka nga rod maray. Ta dito itaunag nga agin istorya. Wan maray. Masapat ang mga rugi nga agis istorya. At ato ti mapag-istoryaan ta, maray. Nagadun ti na istoryataan niya, maray. Wan nga rod maray. Di tapay katamon no anya ti katawaan ta. Ay, bunaya. Apay nagkatkatawa ta, maray. Jak manambaw. Ay, maray. At dagayang malagip ko. Anya day ta maray. Nataljapak jay pagkargaan iti malukong ko. Apay maray. Malagip ko. At dagayang binulod mo iti malukong ko. May sadakkel kan may sabasek. Si Kam, tila malaglagip mo. Di mo pa'y insubli dagiti ang malukong ko, maray. Ay sos, awandan maray. Ha? Hapay ngay nga awandan. Bumulod ka di mo ammo, ti agisublay. Kano na bayag mo na binulod ko dagijay. Malagi mo pa ilaan. Aya, Idi pa'y panawin ti hapon ngayon pabulod mo dagijay. naa, nagbayag mo't gaya man. Kawan, si kanto mga may tila malaglagip mo. Agpada kayon samot ken ni Marikuanang. Isumot lagay mapinagwalis na kami uncle. Tamalamin ti honorarium may. Maala tayo ko na mata orasyak. Kat, sa dino nga ro ti papananta. Apay, di mo amo. Kalsada da ito'y ayan ta. Angam sa dino ti pagturungan ta. Gure ka. Kunak no agawid ta ni ti balayaw. Psst! Dumagas ta pa ijitersinan ni kagawad ko nang. Ops, da kaya ti dumagasi jay. Itan. Singirenak ni kagawad. Itakit din! Dumagas ta. Naitagbayad iti utang ta. Pagbayad ko da ito'y honorarium ka. Wala! Di awan tun kwartak no pagbayad ka. Ay, darasem. Bayad na mo. Tapno di nakakusko sila pa. Asidagtan ititirsinan ni kagawad. Agbayad ka kitin. Apay, anagtaraki kayo matita ka ni Kwarog, kapitan. Nakabayad kami la iti utang may ibagam ti kastan.
Diyan saan kami nagbayad? Puka-pukawan na kami. Kusilapan na kami pa'y. Ay, katuwan natin nagbayad kayo itan. Naragsakan kagawad. Ay, katuwan Hinta nang kail. Barang nakaluton niyan tay. Mabisina ka. Ay mabit lang ta day bagak ka ni kagawad. Anya dayta, kapitan. Ay di mo kuskusilapan ni Banang no umay dito. Ay talaga asaanan. Ibagam kit dikan kwa na nga umay gumatang dito tersinak. Tadi mo't umay gumatangan. Kuskusilapan tumit. Saan nga rudan? Umisa makun Ngamin, kumahare. Marikwanang. Nay, kaluklukat ko pa ilaang titirsinak nga madakan, Marikora. Kat umayak gayam gumatang. Si Katibwe na manok ita Agswerte ka mare, no siyak tibwe na manom. Idi kalman, nagswerte ngamen. In may nagbayad da kapitan kan kwarog. Idi kwan nagsasaro noon tigim matang. Ay, kasta aya. Ay, kat saan nga ro dun anasakit tinakam mo? Tauray siya, nakabayad akmatan. Wan, saanan? Napanunod ko mare. Sa anak laangan nga umutang, tapno saan nga agsaksakit tinakam mo kanyak. Apay mo't sa umday ta? Pagtaudan laang iti sakit tinakam dagiti utang, asaan amabaybayadan. Ay, husto ka, Marikora. Naragsak ti panaggagayam, no awan ti sakit tinakam, ti tunggal maysa. Ala sigay! Didon tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kagawad, gumatangak man iti pumada ni Uncle Intay. Ay, na yan ang nag-isip ni Kwarag. Unay mo, ti panang katawa mo ken ni Kwarog, Marituyang. Nga raw, mababai na ka. Sapay nagado ababalasang dito iti resina ni Kagawad Kwanang. Kahit pudnumot ang nag-isip ni Kwarag. Sapay ulitin na pay lang. Mabain ako na talaga. Kaya't kung taglamang. Inay ka, papanam nga rudan ngay. Mababainak nga rudan. Inakaon. Unay kamot nga minan, Marituyang. Kakaiso na apoy naman, inabog mo pa'y. Kahit ibagbagak laang mo't anang isay tapudnumot. Apay ngay amasaktan. Ay! Nagbayagan ni Kwarog agumatang iti pumadak. Hay, bala daw akong iji kasar nga ati darak. Nay, iso daytad. Hey, darasam Kwarog. Magrugin di kasar. Ayan di pumadak. Sana ka nakagatang angkay. Apa saan? Kasanaw. Aday dyan ni nanatuyang. Kat pirami nga inuyaw na. Anya ga, ti inuyaw na ka. Nagnisitak ka noonay. Ay, unay matanday dyan ako, Mare. Mababainak. Ta nagkikinitan dagiti babalasang. Sada nagkakatawa. Day talaang ti pagsakitan tinakamaw. Day talaang kunam. Ay, kat no nagsakit ti mauyaw. Si kaman mat ti uyawan da. Ay na, agawid ka kiden, Marituya. Apay apagawidon nakmaray. Kat kayat ko pa'y nga raw tiagis tambay dito itersinam. Nakauyaw kamot nga men. Amin nga umay gumatang uyawam. Iso nga imbes sa gumatang da. Pumadaw da. Ibagbagak lang matipod na. Ay namare, nasakit, ti mauyaw. Ay kat ba'y masaktan da.
Aldawan, katawan pa'y buena mano. Tamin nga umay dito tersi na katuyawam. Imbag kumamang nga ron no gumatang ka. Ay da, kompleto ak ijay balay may maray. Saanin ang masapula gumatang ak itilakaw. Umayak lang ang pari-air dito'y tersinam. Badaw, kita ni Kapitan Numaki. Kasla maidugmam. Ay, aguyaw ka man din ako nakad. Kahit po numag, uray kita Iso siguro tara aramidam Noda ka dita tersena ni Marikwana nga niya. Aguyaw. Ay na, nagadaw ti mabalin nga uyawon ijay tersena na. Tado dagiti tataw ang mapmapan ijay. Hey! Isardeng mo man day tanga ugalim si Katuyang. Matitikas na nga naramiday. Waraw, Abay, Anday. ay ibaon ka man. No, mabalay. Mabalin na, Anday. Ikan ka, itisang hagasot. Ay, ingka man gumatang itirikado di tatersena ni Marikwanang. Diyak kaya ti mapan gumatang dita. Tapay. Sigurado nga daman dita ni Nanatuyang. Uyawon naktumanay. Kasta aya. Sa pa'y pigsaan na ti panaguyaw na. Sana ikatawa. Kababayin ka dagiti makangay. Itilangan sa bali atersena ti paggatangam. Ayunan nga. Labsam latan jay tersena ni Marikwana. Saan mo apampansinan? Numakitam ni Nanam Atuyang ako nam anauyang. Asos, apay ngay? Anya nga apay ngay maray. Sa bali matan tinagturungan ni Kwarog at tersena. Naa. Kita ti panagnanamaray. Naa. Agpadadakin ni Uncle na kasla maidugmam. Umay kumagumatang dito, ingam gaputan nakita na ka. Sa balin, tinagturungan na. Di ba iam? Ay awanan ti umay gumatang dito, tersinak gapukan ka. Dinak man pabasulan. Ada ka ngamin dito, anak ka uyaw. Kasano ak amakalako ngay no kasta? Angkal, niyanti ngay. Ay aglutluto iji kusina. Naghatang kong tirikado ngay pagpagatang ni Antay. Ay impagta di nakainuyaw ni Nanam Atuyang. Ijay sa bali at Rosina tinaggatangak angkal. Jesus, ay agree rin ani kagawad ko nang. Nagdamat nga minijay ni Nanatuyang. Ay na, bye-bye amon inteng. Kaya't mo ay akanayon latan ang mauuyaw ni Kwarog. Ay sigurado nga damay baga ni kagawad ko na. Kapitan, adaman la damagakan ka. Anya day ka? Apay ngay asabali mo ten atersin at tinaggatangan ni Kwarog. Kunakon kit adamagam day ta. Ije ko matersinak at tinaggatangan na. Kuha ka no? Adan ni Marito yang ije tirsinam. Kit, di na kayat ti mauyaw. Kunakon ka. Saan na bali? Dumot ti gumatgatang iti tirsinam. San lang mo't ani Kwarog? Ay awanan, Kapitan. Kabutang dati gumatang, gapukan ni Marituyang. Aya? Ay, ipabarangay kun sa ni Marituyang. Gapo itinakaro akin na uyaw na. Kabadong, dumagas ka man bit dito'y tersinak Apay maray. Kabadong, bagbagaan man mat ni Marituyang, taisardeng nan tinakaro apanaguy uyaw na. Nakaro apan naguyaw ko ng maray. Wan, amin nga umay gumatang dito'y tersinak. Uyawon na, iso asabali ti papananda paggatangan. Day, jak amo day da. Imbag ko man uyawon na laang katawan na pay mo ida. Ay madi talaga day ta maray. Iso nga wanan ti umay gumatang dito'y tersinak. Amom ka di 5 pisos tinaglakwak itinagmalam gapo ko ni tuyang mo nga uyaw. Yeah. Magibabain ka talaga si Katuyang. Tapay manang. Amin ka nung agatang di tatersina ni Marikwanang. Uyawan. Amin ayaman. Amin ka now. Saan nga amain? Kung naking ka, saan ka nga guyoyaw? Padasok ti saan nga aguyaw. Ay isardeng munday tako nanay.
Awan ti maibaon ko nga umay gumatang, Maray. So asya kon ti umay gumatang. Ay, kat nasaya at mat amaray, tapno makapagistoryata. Ay, imbag taawan dito'y ni Marituyang ita. Binagbagaan sa ngamin ni Kabadong. Iso asanin nga umay dito'y, tapno aguyaw. Ay, nasaya at matno kasta, Maray. Adukat, ti kayat ko nga istoryaan kan ka. Ay, sige rugyamon. Sige, Maray. Amom ka day Ay, Maribanang! Naa? Si Kamanan? Nangag ko kag, nga dakayat nga istoryaan ni Maribanang. Ay na, Marituyang, kunak no saan ka nga umay ita dito iteresena ni Marikwanang. Mabalin ka di asaan, kat nakita ka. Apay no nakita nak. Mas daawak, Maray. Buyongan ka matan. Anya! Pati boyong ko, madlaw mo pa'y. Sapay ang kiyad-kiyad ka, magnaay. Mangrugi ka manan nga aguyaw, Mare. Ay, saus! Puraw mo't amin ang dagita buok, mau. Pati buok. Ay, osturaytan Marituyang. Isardeng mon nga uyawan ni Maribanang. Mare, anya ka ditigatangam itayan. Ha! Gapo itirurod ko. Nalipat ako dyan gatangag. Ay, lagi pong amaray. Tapno adamag gumatang aditi tersina. Ay, saan nagarudan ang malagay tagkabawan? Na. Kita ang mga minanay, puraw amin ang tabuok na. Takarkarwan na pa'y timangwiyaw kanyak. Ay namaray, saan nga uyaw dayjay? Ibagbagak lang timakit kita. Agawid ak manlangan. Ay, Maribanang. Diyengay gatangam. Maray, agsubli ka. Kunamutlan asino. Ay, mas ad-ado matiuban nangam siyak. Maribanang! Ay, nasaya at nasabat ka, pari Badong. Naggapuak ngamin iti tersena ni Marikwanang. Mapanak ko magumatang ang nagbabawi ak. Ta inuyaw nak ni Marituyang. Anya, inuyaw na ka ko ng Maray. Ay no, makaung-ungatak, pare. Talaga nasakit tinakam ko. Uray si ka kumari na, uyawin na. Awan nga ron tipilpilyan na. Amin ataw ang makita na. Uyawin na. Kunamatlan perfecto atao. Ay, siya kaun, ti dumaw dawat iti dispensar, iti day tangay naramin na king kamaray. Ay, siyak, ti mababay. Ipagpagapok lang amin kan kakak, pare Badong. Namin anok mo, ita binagbagaan. Ang jakman amaw, no ape anauyaw lata. Ay, mapadasan na lang ti mauyaw. Ay na, amangan nuuray laagsangit. Ay, nasakit tumat aterik na no mauyaw, pari Badong. Apay nga abungot ka kanyak. Imbagak lang nga do ti uban na. Sapay ulitin na pailay. Dinilaw ko lang jay dakal abuyong na. Apay, dakals. Basta pa naguyaw, dakas day ta. Kunamla day ta Tasi ka alaklakayan, anapunon ti kurtrek tarupam. Amen, madlawaw. Kanya, uray siya, kuya waman. Kal, permiti kurseng dagita gurong mau. Sakit nagkarsang dagita dapan ti sakam. Adi mo pa'y mabugwan. Pwak! Ay, madya talaga ti ugalim tuyang Umay si Kantay, inuyaw na kamot ni Nana tuyang. Ay, win nga road. Iso ang nagsakit tinakam ko. Kumarik pa'y mat nga road ang uyawan nak. Iso nga ro tadya kaya atin na makita. Ay, anya nga ta, no uyawan tayo may. Diya kaya ti aguyawan tay. Takunan ni Uncle Kaw, dakas ti aguyaw. Ikan tayo mat ay iti pagnakman na, tapno sumardengan nga aguyaw. Nalaingak mat kahit nga aguyaw. Ay, pagsangitan tayo man mat day dya tao. Sige, lumaminsan pa makita. Uyawak mamay. Irantak mat nga agkita kami. Tapadasak man mat nga uyawan. Ang di mo ibagbaga kinangkal. Agungat day dyan. Kano day tamo ti plano nga ramidan, Mare.
uyawag mat ni Maritoyang. Ay, napanunot mo mat nga aramidan dayta. Wan awanan ti aggatang dito tersinak, kas makitang maggapukan kwa na. Wan nga ron mapmapanda amin iti sabali at tersena. Inabugnan sa amin na customer ka. Nalaing tamat kat nga aguyaw. Saan ka de, Mare? Nene, Isuday ka sumuungat, Mare. Nagmayatan ti timing na. Sikati umuna ang manguyaw kan ko, ana, Mare. Mare tuyag, mabalin ti agdamag. Ay, bay amat nga agtugawak pa'y amaray, tapno masungbatak anaimbag day ta sa lunsod mao. Ay, damagaklaan mo't no nagsagay-say kan. Kanay, kuso-kuso mo't day ta kulot-kulot abuok mo. Sapay, anya dagita agtitid nag-apuraw dita abagam. Ay, sos, madlaw asaan kang agdigdigaw sa Marituyan. Guray kayo man. Pagtintin nulungan dak samutan nga uyawag. Nag-lipstick ka nga agpaiso. Ngam saan mo mo't abagay? Anya timako na Maribana. Ay na. Ad-addaapin muskol dagiti bibig mo, Marituyan. Nakangis-ngisit. Ay, aguray kayo mo pagsaunda mag. Ay, sana mabalin nga agsao ka. Tamabasa kami ka ni Marikwanang gapo. Iti kapig sa tipa nag-shower day tangiwat mo. Wow. Ha! Ereklamo kayaw! Nakauyaw kayaw! Kunamlan napipintas kayaw! Ala, ingka agreklamo, Maray. Kadwanda ka pa ano kayat mo? Talaga mapanak! Napanin nga agpaiso, Mare. Paypaysunan sa mati agreklamo. Kubayam anya ko ma. Napadasan nam tinauyaw, Mare. When oray la makalwa. Mapalinti agreklamaw, Kapitan. Ay, wala. Apay, anyat ireklamaw. Mabalin ka din nga agsangit akpay. Na. Tama ka sang sangit ang aminaw. Eh, sige. Nagsangit ka lang ta. Ay, nagsakit namin tinakam-kam. Ah. Gapo itinaramay dagiti kukumare kanya. Eh, asino ako kumarin? Da kumari ko anangkan kumari banang. Eh, inan-ano da kaya? Sinaktan da tirek na. Oh, pinagsinublatan da nga inuyaw. Eh, iso nga umay ka agreklamo? Wow, Kapitan. Ay, nagsakit ti barukong ko anak nga giti pananguyaw da kanya. Ay, dahito lang ti maibagak Eh, no di mo kaya ti mauyaw. Di ka uyaw. Ita, amo mo, no kasano kasakit ti mauyaw. Wow, Kapitan. Aday wanda ka dagiti friends ba? No nauyaw ka. Kapay, kaya mo aguraan da ka. Ay, saan Kapitan? Iso adi ka uyaw maray. Baday ta. napan ka nagreklamo ka ni parenteng? Gapotay inuyaw da ka dagiti kukumaray. Wow, kukumari kida. Ngam isuda pa iti manguyaw kanya. Ay, rumbang lang day taking ka. Kunak man no isakit na. Apay akasla na yun ang pay dagiti manguyaw kanya. Hindi pa ya, binagbagaan ka. Angam di ka mo't dimngag. Kanya nga ita, si kantinuyaw da. Masaktan ka mo ilagayam. Iso basol mo mo't lang day ta. Gunggunan. Nay, ang damot ni Nana to yung asang nagsuksukan. Ay, may sakamot ang manguyaw kun kwa na kwa. Inuyaw nakgayam iday. Umayak gumatang sa anak nga aguyaw. Sigurado ka asaan kan nga aguyaw? Sanon, iso asaan dakmeten nga uyawin tamasaksakita anak. Ay, ka nasaya at amaray no isardeng mon ti aguyaw. Wen maray, binagbagaan nak nga may ni Kapitan. Ay na toyang, saan ka nga aguyaw no di mo kaya timawyaw? Ala sigay, dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan
Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ni stasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.